Не болса да қызық болайын деп тұр, себебі 120 келі және 60 келі. Осыған дейінгі Савенканың қарсыласы да дәл осы Сейілхан Болатбек болатын, ол 77 келіде өнер көрсетсе, ал қазір енді одан да жеңілірек Атакелді Есетов шығып отыр. Қалай болар екен? Қазір енді Антон ашуланып Атакелді Есетовті алаңның сыртына лақтырды. Разница между борцами 50 килограмм. Человек в маске Атакелді Есетов заявил на пресс-конференции, что он одержит победу. Давайте поддержим всех борцов. Я думаю, Антон Савенко сделал определенные выводы после своей первой схватки. Да, подсказывает ему, что с первого раунда не нужно сразу тратить свои силы. Я думаю, тактика остается прежней у борца греко-римского стиля. Нужно максимально выжать. Аяғын алды қазір. Да, за вторую ногу и пытается сделать болевой на ногу Атакелді Есетов. Ыңғай келер ме екен бірақ оған? Аяқ өте жуан. Да, очень тяжело будет сейчас вытащить ногу и сделать на нее прием. Потому что вес одной ноги, наверное, как полвеса самого соперника. Кез келген жігіттің үйінде ата-анасы қонаққа кеткен кезде ағасы мен інісі осындай көріністе болады. Да, схватка двух братьев младшего и старшего. Міндетті түрде осылай болады. Және қазір сол бір оқиға қайталанып қалмаса болғаны. Пытается сделать сейчас. Мықты қазір Атакелді Есетов қарсыластық білдіріп жатыр шын мәнісінде. Және аяққа ауырту әдісі. Да, пытается сейчас сделать болевой прием на ногу Атакелді Есетов. Да, ведут по времени сейчас Атакелді. Подсказывают, что осталось 3 минуты. И напоминаем правило, что здесь submission only первые 2 раунда. Третий в случае, если пытается сделать американу сейчас Антон Савенко, но при этом отдает сейчас ногу. На скрутку пятки может отдать. Вот, отдает на скрутку пятки. И сможете перетерпеть Антон Савенко. Теперь идет на ущемление. На изгиб колена, да, но... Сәл қалды. Да, чуть-чуть осталось, да, и видно, что физически Антон Савенко очень сильный и не дает просто так свои конечности на болевые приемы. Выбирается сейчас, но нога все равно осталась в тисках у Атакелді. Жарайсың Атакелді Есетов. Шын мәнісінде қазір аяғын қайратын болса, онда бұл күннің ең үлкен сенсациясы болады. Және маскадағы жауынгер да, пройдет дальше и өзінің ең ауыр қарсыласын жеңуге жақын. Да. Вот эта вот схватка очень интересная. Очень интересная тем, что Атакелді очень опасен сейчас на спине, очень опасен в приемы, но физическая сила Антона Савенко просто не дает ничего сделать, не дает. 1,5 минуты осталось. Да, прихватывает сейчас Антон Савенко своего соперника. Егер қазір Атакелді Есетовтың туыстары осы видеоны көретін болса, бұл спорт және Атакелді қай спортқа келе жатқанын түсінді деп ескерте салайық, себебі. Да, все бойцы заранее были уведомлены о формате соревнования, о том, что им может попасться соперник намного тяжелее их. Это спорт, это формат этого соревнования, и каждый соперник осознавал, на что он идет и что его ждет в рамках этого соревнования. Поэтому не думайте, что здесь большой парень бьет маленького. Еңгезердей жігіт қазір терідей еліп жатыр деп ойламаңыздар. Сәл қалғанда жаңа Атакелді Антонның аяғын қайырып тастауға сәл қалған болатын. Сондықтан оны да ескергеніміз жөн болар.
Да, остается чуть больше 20 секунд до конца первого раунда, и я думаю, что Антон Савенко со своей работой справляется более чем хорошо. Да, пытается аяқты жабу керек ол үшін. Да, пытается абайлау керек. Спортсмен қазір мойнын үзіп қойса, оны да ескеру керек. Да, главное не переборщить без каких-то супер резких движений, да. Бір раунд 5 минут бойы шыдады. Керемет. Первый раунд Антон Савенко справляется хорошо. Перед Атакелді Есетовым стоит задача во втором раунде во что бы то ни стало сделать сабмишн и завершить этот поединок досрочно, так как в третьем раунде, я думаю, это уже стихия Антона Савенко, когда нужно будет сделать активные действия, забрать балл, тем самым одержать поединок. Дәл осы жерде көріп отқан көрермендердің көбісі Атакелдіге жанкүйер болатыны сөзсіз. Атакелді көпшіліктің қошеметіне лайық болып жатыр деп айтуға толыққанды негіз бар, себебі салмақ айырмашылығы өте үлкен. Қараңыздар, осы жерде аяғын қайырып тастағанда, онда шын мәнісінде ғажап дүние. Сәл қалды, сәл өкшесін шығарып алмағанда. Да, это был очень опасный момент, где Антон Савенко мог лишиться победы, но физическая сила просто запредельна у этого борца, и он не дал сделать здесь прием. Я ожидал то, что, как всегда, будет атака на мои ноги, на мои пятки. В данной ситуации на моей борцовке, так как грэпплеры привыкли бороться без обуви, а наши борьбе без обуви никуда. Потому что всегда идет у нас борьба за место на ковре, и нужно выталкивать. Да, вот и Атакелді Есетов сейчас тоже настраивается. Угол помогает ему немножко прийти в себя. Осы өлеңді есе отырып, Атакелді есіне түсіріп, бапкердің айтқанын қайтадан ой елегінен өткізіп, жеңіске жетсе, Атакелді Ванда Месет деп айтуға болады. Да. Итак, начало второго раунда. Напоминаем, что во втором раунде нужно тоже максимально добиться... Отырып бастауға болмайды ғой. Я шаршады, оңай емес. Да, против человека, который в 2 раза тяжелее тебя, не так просто бороться, тем более, когда он весь первый раунд, все 5 минут был буквально на тебе. Бірақ Дидар күш атасын танымас деп жазылып тұр ғой. Күш атасын танымайды. Да. Осы жерде көрейік. Әлі келген алып та жығады, шалып та жығады дейді. Сондықтан мен осы бір раундтың өзінде Атакелді Есетов Антон Савенкоға қарағанда қауіптірек болғандықтан бұл жеңіс Атакелді үшін. Екі сылбыр күрескен үшін екі жауынгерге де, екі балуанға да ескерту, бірақ 4 ескертуге жеткізбейді деп ойлаймыз. Қазір тағы да бір ескерту. Призывает к активности судья, напоминает о том, что борец грэпплинга получает замечание, потому что он без броска вниз уходит. Да, то есть, чтобы перейти в партер, нужно произвести бросок, нельзя просто сесть в open guard. Это является особенностью данных соревнований. Как и, в принципе, весь формат очень интересен для того, чтобы узнать, какой же стиль борьбы является самым сильным. И Манари Ролл пытается сделать Атакелді Есетов безуспешно. Проход в одну ногу. Да, и теперь всем весом Антон Савенко будет давить, будет максимально стараться не дать сделать сабмишн своему сопернику. Да, словно плитой сейчас придавил Антон своего соперника, 2 руками обхватил. Что же предпримет сейчас Атакелді Есетов? Какие попытки выбраться из данной ситуации он предпримет? Да, сейчас идет отчет времени. Если в течение 20 секунд соперник в красном углу не предпримет определенных действий, он получит второе замечание. Подсказываю, что нужна позиция шин-ту-шин. Шин-ту-шин – это позиция, когда голень к голени.
слышим мы, как все подсказывают сейчас от Акильды Есетова разного рода подсказки для того, чтобы осуществить сабмишн. Уақыттың қанша қалғанын білу үшін біз 2 минуты ровно остается. Ал жалпы бұл жақтағы көріністің барлығын Асхат Зулқарнайн жауып тұрғаннан кейін видимо, что доктору очень интересно, что же происходит внутри. Алаңдап тұр, Да, переживает. Атакелді үшін алаңдап тұр, себебі Одно движение может привести к тяжелой травме и с учетом веса данных соперников. Поэтому, да, здесь доктору нужно быть Если очень 4 внимательным. замечания, борец получает дисквалификацию. Да, пытается сейчас сделать, по крайней мере, да, пытался сделать сейчас гильотину. Да, но я думаю, у Антона Савенко гильотина получится чисто на физической силе, даже не особо, если с технической точки зрения она будет неправильная, но чисто за счет физической силы он сможет задушить Атакельды Есетова. И буквально минута остается до экстра раунда. Мыжып жатыр қазір бүкіл денесімен. Просто давит всем своим весом Антон Савенко, и он становится ближе к экстра-раунду, именно к тому раунду, где он будет сильнее. Но сейчас у Антона Савенко 3 замечания, и в случае получения 4-го замечания он может лишиться. Бросок в исполнении Антона Савенко, да. Угол просит еще кинуть. Угол просит еще раз произвести определенную атаку. Получится ли? 10 секунд остается. Точнее, вот сейчас 10 секунд остается до конца 2-го раунда. И в случае того, если не произойдет сабмишн, или если Антон Савенко не получит последнее замечание, то будет экстра раунд. Және осы көрініс екінші мәрте қайталанып жатыр. Тағы да 10 минуттан күресіп шықты. Енді тағы да сондай амплитудалық бір әдіс көреміз бе деген ой туындайды менде. Да, снова во второй схватке Антон Савенко буквально, ну, не знаю, можно ли это назвать выживанием, но он справляется с 2 грэплерами, очень хорошими, сильными грэплерами. Единственное преимущество Антона Савенко — это сейчас вес, благодаря которому, и ну не только вес, и физическая сила, благодаря которому он смог. Өйткені осыған дейінгі грек-рим майталмандарының көбісі ұтылып қалып та жатты ғой. Так как в 2 раундах была ничья, 3-й раунд сейчас определит победителя. Здесь без времени до броска. Кто сейчас победит? Борец греко-римского стиля весом 120 килограмм или грэплер весом 65 килограмм? Да, Махсат Кикимов сейчас задается вопросом, кто победит в экстра-раунде, но я думаю, у многих не возникает данный вопрос, потому что здесь борьба до балла, до активного действия, и тут налицо преимущество Антона Савенко. Немножко было неудобно, почему? Потому что он меньше, и, грубо говоря, я был со стороны ног, и я дотягивался до Кимуры, то есть я был не сбоку, а я был внизу, возле его ног, и мне приходилось... Он меня растягивал, во-первых, и мне приходилось тянуться, и поэтому у меня не получилось его дожать. Осыдан кейін бұл 3-ші жартылай финалистер. Осыдан кейін 4-ші. Очень быстро. Антон Савенко забирает свой победный балл. Поздравляем Антона Савенко с прохождением в следующий круг. Он становится ближе к 10 миллионам, и да, надеюсь, что у Атакельды Есетова нету травм. Тяжело очень сейчас он поднимается. Атакельді Есетовке бонус берсе де жарасады. Өйткені 120 келі грек-рим стиліндегі майталманға қарсы күресіп берді. Согласен, но это все в рамках правил. Сонымен ханымдар мен мырзалар, 3-ші экстра раундта жеңіске жеткен қызыл бұрыш Антон Савенко!
Антон, ты в сегодняшнем вечере остался один из борцов греко-римского стиля. Но ты сегодня показал мастер-класс. Ты боролся против самого топового грэплера нашего. Несмотря на то, что у него вес 65 килограмм, но он сказал, что выйдет на Nomad Wrestling. И ты, как знаешь, он на пресс-конференции заявил, что он одержит победу. Он был претендентом. Как получилось, что ты выиграл? В первую очередь хочу поблагодарить Атакельды. Он настоящий красавчик, мужчина, который не побоялся и вышел на этот татами показать свой стиль борьбы, отстоять свой стиль борьбы, грэплинг. Сказать, что прошлая схватка, либо нынешняя схватка, я не скажу, что они были слабые. Да, оппоненты были весом меньше меня, но, как вы видели, они дошли до 3-го раунда. То есть они дошли до моей борьбы. И там уже им было тяжеловато. Сейчас посмотрим, что будет дальше, ведь это еще не конец этой лиги, этих соревнований. Впереди еще ждут 3 схватки, которые нужно выиграть, чтобы забрать эти несчастные 10 миллионов. Деньги – это такая участь у нас в нашем мире, которая на самом деле ничего не стоит. Я уверен, что здесь борцы пришли не только за деньгами, а доказать, что их стиль борьбы лучше и что они лучшие в этом стиле. Еще раз говорю, поблагодарю своих зрителей, кто пришел за меня болеть, за других борцов. Только уважение. Всем спасибо, всем удачи. Ассаламу алейкум. Еще один вопрос. Тебя внизу ждет следующий поединок. Сейчас они определятся. Это борец из вольного стиля Алишер Ергали. Как вы знаете, он участник Олимпиады Парижа 2024. Он сейчас сразится с Русланом Безиевым. Какие у тебя предположения? Кто одержит в этой схватке победу? И если кто-то из них выйдет, готов ли ты с ними сразиться? Конечно, я готов сразиться с ними. Не буду говорить, кто выиграет, так как они оба считаются моими братьями. Скажу только так. Либо 3-я схватка у меня будет с грэплером, либо с вольником. Все. Поздравляю, можете подготавливаться. Где-то у него получилось, но, как говорится, физухи его не хватило силы. Как я с самого первого дня говорил, что сила – это все, и что грэплерам, которые меньше вдвойне меня, будет тяжело что-то сделать. Атакелді, мен жаңағы айтқандай, Сейілхан күресті грэплинг атынан 70 килограмм, сен күресіп атсың 60 килограмм. Мына жерге шыққаның өзі, ол жеңіс, ол батырлық. Мен қанша грэплер басқаларға да айтқан осы күресіндер, бірақ енді саған жол берді бүгін. Сен пресс-конференцияда болған кезде айттың осы жеңіске жетемін деп. Не болды, не жетпей қалды? Ассаламу алейкум. Көріп тұрғанда енді барымыз салдық енді. Травмам бар, анау мынау деп айта алмаймыз уже, өйтіп ақтай алмаймыз. Сол, амалын жасадық, болмады. Рахмет сізге. Шын айтсам, бір апта бұрын бізде жарыс болған. Біз жарыста бәріміз қатысқанымыз, батыр болды. Сол жерде жарыстың кезінде Атакелдің аяғын біреу қайыр жіберген, қазір ісіп тұр. Мүмкін сол болған шығар. Иә. Жарайды, Nomad Лигінің атынан сізге сыйлық. Келесі Nomad Wrestlingте сені күтеміз, жеңіске жетеді деп ойлаймын. План бойынша негізі 2-ші раундтан асырмау керек болған. 1-ші раундта аяғынан тартып жатқан кезде тоқ хруст болды, и мен ойладым уже. Все уже беріледі деп та. И сол моментте мен кішкене тоқтап қалдым да уже, ана хрусттан кейін. Уже соғат шығар деп. И момент шығып кетеді, блин. Он смог удивить, но против такого борца, как Антон Савенко, который весит 120 килограмм, конечно, это трудно его засабмитить в первых 2 раундах.